Norokno tini khoroksa takukni laibo hekaba langmo padi thangmani kaisa kubui kothoma sawi khnarwana. O takukbo bini khao belanya ruaimung mannai angbai share khlaika. Faida ka chung bino kothomana khnanya lena. Norok khnai tongdi khalogoi pulani simi paithak jara. O takuk 2012 bisio bo mydhamik exam rakha. Angka remani yakulo bo mydhamik pass kleman liya bo felangka. Angka felmani yakulo bono bini noknukni borok belaina hanka kutuka tangai pass khlaimaya kahamke poriya atirokone kabangkuk no hankata. Angka bo abani yakulo botai teoise try khlailia. Angka bo haino bekar tongkha mydhamik felmani yakulo. Angka abani yakulo bo bisa heke ba 1 year jorate bo haino bekar no tongkha. Ka tongmani yakulo bo 2013 bisio ke kaisa hotel management te 3 mas heke ba tal thamni bagai bo training rena bagai bo admission angka. Admission angmani yakulo bo 3 mas ni pore bo bina samungno success bo khlaiga. Khlaimani yakulo bina training no complete khlaigata. Complete khlaimani yakulo bo kaisa interview rakha o hotel management te inta. Angke bo interview pass angka ba success angka. Angmani yakulo bo samungman ka kaisa hotel abongka tirfani fataro Andhra Pradesh. Angka bo samungman mani yakulo bo tirfani yakare Andhra Pradesh thanga tirfani fataro. Angka bo ni yakulo o takok bo hotel no 1 year haka 20,000 bo samung khlaika. Khlaimani yakulo bo kubangkuk no rang bo ajika. Gaji mani yakulo bisaka kang gaba nok nyongkori family. Gaba bini nok ni borok bini takuk bukuk sono bo khatang zaka. Khatang zak mani yakulo bo 1 year haka bisani yakulo bo bini nok ni borok bai bini takuk boku bini ma babu somai malanya bagai bo tirfra faikya bini nogo. Nga faikya kono bini takuk boku bini ma babu bai malaikya belai tongthumuni bisintinya katika. Hengke aboni yakulo haino hai o takuk 2018 bisio ke bobini samungo Andhra Pradesh thangoka hotel ni samung khlanya bagai. Angka thangka angkeno o takuk Facebook o Khoroksa bukuk haka ba Khoroksa brwi bai sinimung laikya. Angkeno sinimung laikya angkeno phone number na laikya na laikya angkeno boro kok salaika. Kok salaika angkeno Khoroksa brwi sigli tai chala sigli kok salaika angke khaba habai thang laisinen bile hediba. Geboro khorokni khabai thang laikya. Khorsa be khorsa hamza mung thang laikya ta. Hengke fia borok mekhang nuglek ko dadak sidak phone tu simi kok salai tongko hengke aboni yaklo borok khorok nei sinimung na lakha chola hengke tirfani phatro kaisa hotel samung khlai tongo Andhra Pradesh ni shaka ke buri hengke women's college pori tongo Agartala barat tongoi ni borok khorok nei sinimung na lakha hengke aboni yaklo borok khorok nei nugle phano kok samane bisingtino asuna hamjang mung thang lakha hengke salsa ke obukuk ne bini mare borok bai college thanchan pori leuta women's college hengke bini thani note na phanya hani phaikya ge phaikya hengke no obuko bini hamjang mani kok rong share khlaikya bin mare bai hengke no chalani photorok phunuka phunungmani yaklo tamungka bini mare ni bini kamini si achala hengke no bin mare jeto hamjagi stongke bini bai khus khobor nakha bini stongmung samrong no sengka hengke no o bukuk ni bini mare sawi khnarka achala angka abo mydhamik fail bo fail ngai bo phataro hotel samung khlanya thangoni saka ngana bukuk bini bakhaw kisa mithigi thangka tamni bagin ke bole Khoroksa college pori tongo salale mydhamik fail ngaba hangke haipano o bukuk hamjamuni bisingti o salana goshuina kha lekhapara rokri phano hangka haite no borok khorok nei kok salaikya salaite asingna hamjamung thanglakya malaya tongmalaiya ke borok malanya ni kok rakha osala bo tirfraok phaikyanke malailaine hnai hengkeno bukuk saka nang puila tirfra phaikyanke angbai ma malaine angnono airport jora thangi nasing tongnya hnai saka hengkeno chala saka takukta hayako ang puila ani nokni borok malai mani yakulo ang nomoi malai phene hnai hengko bori gosia angbai puila ma malaine angnono airport jora thangi nasing tongnya hnai hengkeno chala kostomostake obukuk no gosirika hengke bukuk bo gosika ঠিক আছে nung ni nogo ni ma babu be malai mani yaklo tain dina nang amai malai phaidi phe nang ani nogo ani bara nogo 5 din thui ma thangna hini saka gana kok na khnaoi achla haino ereng su thangna bina kok no bo serious na eta hengke no 2018 bisi kakha phaikya kano achla bo tirfa phaikya phai bo bini nok ni borok be malai kya malai man tain dina hengke no obukuk bai malai na bagai bo gari kakha kamini Agartala phaina hnai hengka bori yaklo bo gari kate
bordowali diklo sokpaikya hingke sokpaikya hingke no bono gari bara sanka hingke sanka hingke no bo pocket ni money bag tiklai bo gari bara ridika hingke gari bara ro mani yaklo bo khel karikhana bini money bag kahamke bini pocket ro dajagliana babo saimanlia kebo da khogina ka na kada kalai khabo bo khel karikya hingke bini pocket ro rang 13,000 tongo hingke bo saime ko fia bini money bag ka mamani hingke no bo thangai nagar jalo bo gari ongkhorka hingke no bo pocket tangi nemes bini pocket ni money bag karikya ken bo wana zakha paket thangnai bini hamjakma brini nogo bini bara nogota hingke no bo wana zagai amang simangai bo logi no bini hamjakma brini call khlaikya nang phaigra di ani rang bag sikamai thangka hanai hingke no bini hamjakma bri boy malanya bagai phaikya hingke no bor khorok ni malai laikya hingke no asik sal kolok ma kok salaimani puila malai lai ko to bokhato tong thongai no haifano o takhok ni ke bai baisa phaching tong thokpano te bai baisa phaching ke bini bakha belai no khep dukho tam ni bai ke rang peng kamamani hingke no bukhuk bono saka asirang kabangma kamawi bahai salainai tho haino hai teise rutuk nai legera na hanai borok a jaga thangai rutuk laikya bordowalio fia manliya hingke takhok belai no wana jaka tebla lachi jaka tamni bagai hingke bobini hamjama baribe puila malanya hani faimase bin bai kaisa gipo pai malia rang kamai thanga hingke bo belai no lab lachi jaka te wana jaka hingke no bukhuk saka kokrei ni rang kama phano ani rang bai tini town bere le nei bo takhok no tlangai thanga te boro kabangkok jaga bere ke town dogo te khorok nei te restaurant dogo hablaikyam hingke haifano takhok bukha besin khep labla chiwo te rang kamamani wano hingke aboni yaklo borok obukuni bara o thangka hingke takhok ta dino ki philip hainani rang bokrikya ke bukhuk to bono 5 din tongai ma thanin saja hingke bo a salsa bukuni nogo tongkha ke tongmani yaklo tan dino ke bo bukung nara rang nawi bo bini kamio phaibaikya hingke aboni yaklo borok hakino thang phailai sulain tonglai khata hingke haite no salsa ke o takhok ni bini thangnani jora phaikya andhra pradesh bini hotel ni samungo hingke no thangnani salsa sakang o bukubai malai thangnani hingke a jora no asunu kabal hamya maba election ni bagai gari gora choli liya hingke no bo malai manliya hingke tanjena bini flight ticket tanjak hingke no bo bukubai malai eoino bo thangma phaikya bini jagao andhra pradesh hingke aboni yaklo o takhok bo bini jagao sogai ke andhra pradesh hingke sogai mani yaklo bo bini hamjama brini call khlai hoka nakardi ang nang malai malia election ni bagai gari rok manliya hane hingke kokre ni bari ba goshi naka hingke aboni yaklo bor khoroni asang kok salakya malai kya hingke bukhuk bo kaijingna sangke ba bo bini nok ni borno sana nanglai bele bini ma babu songno gono bukhuk bini ma babu songno share khlaikya ane hamjama sala tongo abo mydhamik fail porarok taskrei bo hotel o samung khlaio ni saka hingke akao khnakono obokuni bin ma babu joli jakabono nongle khoroksa college pori tongo bole mydhamik fail hotel o samung khlaine beja nang kaijek nai hine bin ma babu bini kokno accept khailia hingke aboni yaklo obokuk bini hamjangma sala o takhokno bin ma babu ni kokno share khlaikya sing khorok ni kaijena bagai ma babu no samase ma babu no accept khlaya nang mydhamik fail pora krei hotel o samung khlaine hine ga haifano nang tawana di angno hamjagai tongnai an ma babu song jajagi phano hane somairak tanguta nonang khibi thangi rakhane hingke aboni yaklo borok khorok nei kahamke no kok salai tong haite na prai bisaka oi thangka hingke aboni yaklo no salchake o takhok bini hamjama brini call khlaikata ga call khlaike hingke no phono waiting boibai kok sai tongo hingke sapunga deno waiting hingke no bini phono receive rok khlaya hingke paithake bini call receive khlaikya hingke receive khlaikya hingke no kok samarak juda bono care khlaya hingke kok sawo hingke no a salni simi sida waiting mangpho bini call receive khlaya waisa usu receive khlayo haifano bono saknai hingke kok sauta mane agini se slaijak thanga trek hingke no takhok belai no wana jakam bahki slaijak ei thangka hane atomsa te phono bo waiting hingke bobo belai no care khlaijangma musungjama bagai botam khlaikya mane bini bukhukni kok mana bagai bini hamjama brini botam khlaikya boba agi malai fru selfie namani borok khorok nei a photo no bo bini facebook upload khlairka hingke no bini hamjama bri nukha hingke bono belai no kutuka lekha pora krei gyan krei bigra basa na ama hairok nei belai no bono lachi mong khata hingke no bo delete khlaima khibka pic no hingke aboni yaklo truk bo saimani thangka oje takhok oje bini hamjama bri te khoroksa
chala mankha nei hangke aboni yaklo o takhukni bini hamjakma bwrwi bini ketal boyfriend no o takhukni bagui hamya chukli rok sugui o takhukno hondo te lachimung ro kol khlai rok bono joli ro ta hangke ao ga takhuk bo tabo saksak wansugo tamangba lekha pora rok kroi ni bagui da anba mahike lachimung ro te anba chikon khno khoroksa samung tangnai rok khne ante heni bo wansugo ta tabuk bo takhuk sao je jora tong khu bini hamjakma bwrwi no bini live o kifli phaidi hene bo nasing tungo tabuk bo ao ani viewers nor kraiman kana takuk ni kothoma no tomunu nor mungsasuk sanamu sungkhangke comment box tangi typing khlaidi ao belaina hambai nor sayoi khalogui nai tongma bagi chini channel no tomunu asini channel nor subscribe khaiji karajak tong please subscribe khlaidi te kaham nangjake like share khlaidi ao paitago jotona hambai